et mis on probleemid ja mis on need asjad, mille peale tuleb tähelepanu pöörata. Eriti ütleme meie kliimat arvestades, et meile väljas aastaringselt sõita päris ei saa. Aga liiguks siis edasi ja esimese räägiks siis natukene pika distantsi rattasõidu spetsiifikast. Ehk siis siin ma pean silmas poolpika või täispika triatloni. Et peaksid arvasin sellega, et triatlon on kompleks olem. Et me ei saa rääkida triatloni kontekstist ratast kui eraldi seisvast spordialast. Ehk siis kõik mõjutab. Ujumine mõjutab, rattasõitu, jooks mõjutab rattasõitu. Rattasõit mõjutab nii ujumist kui jooksu. Nii et kõik omavahel seotud. Et ma isegi käsitleks triatloni juba isegi monoalana, sest need alad kõik on väga tihedalt seotud omavahel. Üks suur erinevus triatloni rattasõidust, näiteks puhtest eraldi stardiga sõidust, näiteks see, et sõitu alustatakse väsimusseisundis. Ehk siis selleks ajaks, kui te jõuate ratta peale, olete erinevalt inimesele tasemest pingutanud kas paarkümmend minutit või peaaegu 2,5 tundi. Et triatlonis üldjuhul värskena rattasõitu ei alustata. Ehk siis tähendab seda, et peate väga targalt alustama ka energiaga varustamisega kohe rattasõidu alguses. Kuna distants on pikk, tihti peale kui ujumine on näiteks rasketes oludes või te olete ujunud pikalt ja külma veega näiteks tingimustes, siis tõenäoliselt energiakulu on juba olnud hästi suur ja te peate hakkama ennast tankima kohe põhimõtteliselt esimestest kilomeetritest ja regulaarselt, nii kuidas teil nii-öelda plaan on. See, et meie, kuna ütleme, rattasõiduga meil triatloni lõppe, et ta vaja joosta. Ehk siis, kui te jääte ratta peal võlga, siis on jooks läheb palju raskemaks. Et rattasõidus on see asi lihtsam, et te võite ennast tühjaks sõita, et jõuate finishis sealt edasi midagi tegema ei pea. Et triatlonis on natuke teist moodi. Et pean tunnistama, et endalgi on mõnikord olnud siin tunne, et Ironmani rattasõidu lõpus selline tunne on, et nagu olekski eraldi starti sõitnud, et jõuad vahet salasse ja mõtled, et kuidas ma nüüd jooksen, aga kuidagi vaikselt liigutades läheb asi paremaks ja siis tundub, et on juba jooksjulatavad ka alla ja siis juba maraton kulgeb päris mõnuselt. Ja teine oluline asi on muidugi õige pacing, et ehk siis õige tempo valimine. Kindlasti ei ole see rattasõit see koht, kus ennast nii-öelda sõita täiesti tühjaks. Ehk siis te peate mõtlema, et see on küll kõige pikem ala triatlonis. Samas teil on ka üks kõige raskemaid alasid järgneb sellele, ehk siis jooks. Ja jooksuks te peate jõudma hea energiavaruga ja piisavalt jõuvaruga, et see viimane ala ka hästi läbida. Ja muidugi viimane osa, ehk siis olge valmis veetma sadulest tunde. Ehk siis kui te olete siin harjunud sõitma näiteks filteretappe, mis on seal 10-25 kilometrit, siis siin peate olema valmis selleks, et te istute alates seal võib-olla paarist tunnist, kuni võib-olla seal mõni 7+ tundi sadulus. Et peate olema valmis nii psühholoogiliselt kui füüsiliselt, et see sõit läheb pikaks. Et võivad olla erinevad ilmustiku olud, 7-8 tunni jooksul need võivad muutuda. Et näiteks Hawaii kontekstis veest välja tulles algus võib-olla mõnus, tuuline, ei ole üldse palav, siis keskpäeval on juba päris korra kuumus ja näiteks õhtupool on juba jälle jahe. Et peate arvestama ka nii-öelda erinevate oludega, mis selle aja jooksul võivad ette tulla ja muutuda. Ja natukene ka paari sõnaga, Ain räägib rattaspetsiifikast natukene pikemalt, aga lihtsalt mainiks paari sõnaga, et,
et erinevus nii-öelda Ironmani ja UCI ehk siis rahvusvahelise jalgrattaliidu reeglite osas, et Ironmanis piirangud on suhteliselt pehmed, et ei ole erilisi piiranguid, mis rattaga sa võid sõita või mis asendis sa võid sõita. Mõnel muidugi on, et päris Supermani asendis või mootoriga ratas sul ei tohi olla, aga ütleme sellist asja, et su keegi joonlauga käiks ratta küljes, seda üldjuhul ette ei tule. Nii, aga liigume siis edasi ja ma räägin natukene, et millest võiks ütleme alustada. Et kindlasti, kui te alustate, kui te olete ütleme algaja triatleet, on esimene asi, mida peaks tegema, on broneerida aeg spordiarsti juurde, konsultatsioonile ja koormustestile. Et hea, kui teil on olemas üks kindel arst, kelle juures te käite kas või korda aastas näiteks, et saate regulaarselt oma tervisliku seisundit kontrollida ja võrrelda. Näiteks minu spordiarst on Virve Vask, kellega ma olen töötanud juba, ma arvan, ligi paarkend aastat ja temal on ilus paks kaust minu nii-öelda ajalooga, et on erinevad asja juhtunud, et siin on pabereid kogunenud ja kui ma tema juurde pöördun, tema teab näiteks minu tausta väga hästi ja saab operatiivselt aidata. Et seda ma soovitaks ka nii-öelda harrastajate puhul, et tehke koostööd ühe inimesega, kes teab teid väga hästi ja ütleme, oskab ka nii-öelda kiiresti nõu anda. Kindlasti, kui olete spordiarsti juurde pöördunud, siis tasuks teha ka koormustest. Et koormustest peaks olema pigem selleks, et saada kindlust, et koormus all kõik siseorganid töötavad nii nagu me peavad töötama. Ehk siis ei teki ala, kui tehakse rahulolekus EKG kõik on korras, aga koormuse all hakkavad seal vahelöögid tulema või muud probleemid, rütme häired näiteks. Et koormustest on pigem selleks, et määrata just seda, et koormuse all keha töötab nii nagu vaja. Mitte nii palju, et vaadata, mis on teie VO2 maks või nii-öelda määrata laktaadi läved. Et see on selline, ütleme, teise järguline asi. Aga samamoodi on hea, kui teete ühes kohas, näiteks ratta peal, rattaergomeeter ja natukene ka triatloni spetsiifiliselt, kuna meil on alan pikk, siis ideaalis võiks koormustest olla astmeline koormustest, olla näiteks 3 või 4 minutise koormusastmega. Ehk siis see annab teile ka parema ülevaate sellest, kuidas te nagu suudate kannatada ka nii-öelda pikemaid koormusi ja annab täpsemad nii-öelda pulsitsioonid või siis laktaaditsioonid, ütleme, kui teha laktaaditesti. Nii, sealt edasi siis järgmine samm võiks olla kindlasti füsioterapeutiline hindamine. Ehk siis pöörduda füsioterapeuti juurde, kes vaatab teie keha üle, räägib tal oma probleemidest, vigastustest, nõrkadest kohtadest, füsioterapeut vaatab teid üle, annab soovitused, kui vaja, siis kindlasti annab ka harjutused, mida te peaksite regulaarselt tegema. Et siin on sama asi, et hea, kui te käite ühe kindla füsioterapeuti juures. Et ma võin enda näites tuua, et hetkel mul on üks füsioterapeut, kellega ma töötan, aga 2 aastat tagasi kui mul oli põlvelõikus ja seejärel üks seljavigastus, oli ka palju reisimist, et ma käisin aasta jooksul kuskil 8 erineva füsioterapeuti juures Eestis, Küprosel ja Austraalias. Ja kui üks ütleb, et seljavalu on tõenäoliselt sellest, et diskis on mõra, üks ütleb, et see kindlasti ei ole see, see midagi muud ja kolmas ütleb, et see on veel kolmas asi, siis on väga raske ütleme püsida ühe kindla raviplaani ja kindla strateegia juures. Nii et minu soovitus on see, et kui te leiate hea füsioterapeuti, siis püsige temaga koos ja tehke koostööd. Ideaalis võiks selline vastuvõtt olla, kui on mingi probleem, siis kord 6, vajadusel
võib ka tihedamalt teha . Nii siis , kui teil on treener või on keegi juhendaja , et hea oleks tema kõik need tulemused ära analüüsida ja ehk siis noh , teha nii-öelda sellele vastav treeningplaan või korrektuuri treeningplaani . ja lõpuks siis ütleme , kui teil ei ole varasemat kogemust rattasõiduga , siis teha nii-öelda ratta asendi seadistamine ehk Bikefit . et Eestis on õnneks inimesi , kes seda väga hästi teevad . ma olen ise käinud ka , ma arvan , ütleks , et 8 erineva fitteri juures nii tuuletunnelis kui velodroomil , et noh , ütleme nii , et kui mingi asi on juba sisse kulunud , siis on seda raske muuta , et ma olen aastaid sõitnud ja mõned muutused näiteks , mida mulle tehti , absoluutselt ei sobinud mulle . ja ma pidin vaikselt liikuma tagasi sinna , kus ma varem olin . ehk siis kindlasti tasub kuulata , tasub kõrva taha panna , samas te peate ka tunnetama oma keha , ehk siis kui mingi asi nädala , noh , sõit 2-3-4 nädalat üldse ei sobi , tasub natukene muuta . siin on sama asi , suhelge oma Bikefitteriga , andke tagasisidet . see on hästi oluline . nii , aga liigume siis vaikselt edasi . et millele treenides siis tähelepanu pöörata ? et triatlon , nagu ma ütlesin , on hästi meil kolm ala , ehk siis , et hästi triatlonis esineda , hästi triatlonis rattaga sõita , on vaja ka mitmekülgsust . Te olete oma füüsiliselt tugev ja selleks on siis sobivad erinevad nii-öelda treeningviisid . et näiteks talvisel perioodil , noh , see aasta oli väga ilus talv , et ma loodan , et te näiteks kasutasite suusatamist . et täiesti ideaalne asendus rattasõidule talvisel perioodil . miks mitte ka uisutamine või näiteks sisekardiotreening . et sellest ma räägin hiljem natukene täpsemalt . pukisõit , absoluutselt , ma ise sõidan ka pukki ja päris palju sõidan pukki sees , aga see ei tohiks olla ainuke treeningviis nii-öelda talvisel perioodil . et pukk on selline asi , et ta on muidugi hea , et saate , ta on hästi kontrollitud , sul on olemas kindlad vatid , kui näiteks sõidad võimsusega , et on väga kontrollitavad treeningud . aga mis on , natukene jääb puudu sellest , on näiteks just see mitmekülgsus ehk siis pukki peal sa oled kindlalt fikseeritud , see on hästi turvaline sõita ja tegelikult sa võid seal teha ükskõik mida , seda ratta peal . et kui näiteks sees tahta natukene tuua vaheldust , proovige sõita rullikutel , et trekki sõitjad niisama nalja pärast ei sõida rullikutel , et need asjad on päris keeruline ja ei saa päris lõdvaks lasta ja saia seal ratta peal süüa , et peab hoidma tasakaalu ja see on paras väljakutse . Nii , siis natukene räägiks ka sellest jah , et sisekardiotreening näiteks , kui teete sisetingimustes , siis noh , siin on järgmisel slaidil on üks päris raske kardiotreening , mida me oleme , minu treener Jüri Kään on mulle andnud näiteks , et mis näeb välja siis sellest , et sõidad 12 minutit rahulikult ratast , siis on 3-40 sekundilisest maksimumlähedast kiirendust lühikese puhkusega . seejärel ma ronin ratta pealt maha , mul on õnneks kõrval on kohe jooksulint , siis põhimõtteliselt 1 kilomeeter praktiliselt kiiret jooksu , 2 minutit rahulikult jooksu vahele , jooksulindud hüpped maha ja 4x15 siruhüpped 10-sekundise puhkusega . ja sellist asja siis teeme näiteks 6 korda läbi , et antud treeningus . et siin ei ole sellist monotoonset treeningut praktiliselt üldse , hästi mitmekülgne , hästi palju intensiivsust ja hästi erinevaid harjutusi , et see on selline , ütleme , raskem sisekardiotreening , mida me teeme talvel aeg-ajalt . et ma muidugi ei soovita seda korrata , kui teil ei ole eelnevat treenitust all , aga näiteks selline viis , väga hästi sobib ka sõudmine , kasutame hästi palju sõudergomeetrit ja igasugused mitmekülgsed matkamised näiteks lumes , super head asjad . nii , siit lähme edasi , siis
kui ütleme nüüd saab juba väljas ilusti sõita, siis proovige sõita erinevates tingimustes. Kui on võimalus neist kasutada mägiratast või tsüklokrossiratast, siis proovige sõita kas metsa vahel, mitte praegu, praegu on jääd, siis asi muutub natuke ohtlikuks, aga sõita näiteks keerulistumas oludes. Et kui teeme valida, siis kas ma sõidan sees või ma lähen välja sõitma, et näiteks on õues on tuuline ilm, et ei viitsi tugeva tuulega õues sõita. Pigem minge sõitke õues, et õppige sõitma erinevates oludes. Et kiiresti ratas sõita on vaja osata rattaga sõita. Et kiiresti sõidab see, kes oskab sõita rattaga, mitte ainult see, kes surub suurt võimsust välja. Et mul on endal üks näide vist 4-5 aastat tagasi Texas Ironmanil, kus muudeti rattarada nii, et seal oli vist lõpuks 120 kurvi rattarajal 90 graadist. Ja ma mingi hetk sattusin sõitma ühe mehe taha, kes ma tean, teeb praktiselt kõik oma treeningud sees puki peal. Ja ütleme nii, et mina ennast väga heaks rattavalitsejaks ei pea, aga tema taga sõites ma tundsin küll, et ma olen üks tõesti profi rattur tõenäoliselt, sest iga kurviga ma võtsin talt 1-3-4 meetrit tagasi ja see oli päris tüütu. Eks siis osata rattaga sõita, osata kurve võtta ja tunnetada, kui palju te võite kallutada, on hästi oluline. Et näiteks rääkides Tallinna Ironmani võistlusest, rada on üldiselt väga kiire, aga näiteks kui satub tugev tuul ja kiire laskumine ja tugev küljetuul, siis võib olla päris ehmatav, kui näiteks esiratta võtab kergelt nii-öelda kui vobol on ingliskeelne sõna, eks siis vaikse vibratsioon tekib. Et siis näiteks peate oskama ka, et kuidas selles olukorras näiteks käituda. Nii et julgelt sõitka väljas, võimalusel erinevate nii-öelda liiklusvahenditega ja kui sõidate sees, siis miks mitte kasutage alternatiiv näiteks rullikud. See annavad ka tegelikult ratta valitsemise mõttes päris head tagasisidet alternatiivi. Nii, siit edasi liikudes siis hästi oluline asi, venitused, liikuvuse parandamine, lihashooldus. Siit võib natukene peegelda tagasi ka sinna, kus ma rääksin füsioterapeutiga koostöö tegemisest. Eks siis, kui füsioterapeut näitab, et või määrab, et teil on mingi probleem, näiteks lühenenud reia taga küljed, mis on inimesed, kes teevad istuvad tööd, on 95% juhtudest on see probleem. Probleemid vaagnaga, alaseljaga. Et need on kõik need asjad, mis vajavad väga palju tähelepanu. Ja mina isiklikult teen kuskil 2-3 korda nädalas tegelen joogaga. Ainult põhimõtteliselt selleks, et me saaks valuvabalt liikuda ja koormust taluda. Minu jaoks on see miinimum ja mida vanemaks ma muutun, seda rohkem ma vajan nii-öelda oma kehaga tegelemist. Lihashooldus, massaaž, sama asi, kui on hea massöör, kelle juures käid, kasuta regulaarselt seda võimalust. Ehk siis hea massaaž, venitused, parandad liikuvust, mobiliseerid liigesed lihaseid. See kõik tagab selle, et sa suudad ka nii-öelda pikal distantsil ilusti asendis sõita ja ütleme, suudad ka jõudu rakendada pika aja jooksul. Jõuharjutused. Siin samamoodi. Ideaalis füsioterapeut määrab, mida vaja teha. Aga mina soovitan isiklikult tegeleda kerelihaste tugevdamisega jalalihased, alakeha, ülakeha aastaringselt. Et ma teen ise tavaliselt 2 korda nädalas jõusaali ja seda ma teen siis aastaringselt. Siis nii võistlushooajal kui ka võistlusvälisel hooajal. Nädal 2 enne tähtsad võistlusi, mida me tõmbame jõuharjutustega tagasi, aga nädalas võib panna juurde 2 jõusaali korda, 2-3 joogat, jooksuharjutused, et siis sellist nii-öelda mingit määral jõuharjutuste maht
on üldmahus tegelikult päris suur. Ja triatlon on üldjuhul jõuala, eriti täis pikk triatlon. Nii et jõu harjutuste osakaal peaks tegelikult säilima treenikavas aastaringselt. Siit edasi läheks ka, räägis natuke tehnilisest abivahenditest ja nende teadlikust kasutamisest. Kõige basicum asi, mis on, ma arvan, kõikidel olemas, on pulsimõõtja. Üks asja on see, et on olemas, et see on väga hea, aga teine asja on see, et seda võiks regulaarselt kasutada ja teadlik on natukene, mis need numbrid näitavad. Natukene keerusim, kuigi nüüd on jõuab ka. Inimesteni on võimsusandurid, powermeetrid, hinnad on juba suhteliselt soodsad. Et, ma ise soovitan ka võimalusel soeta endal võimsusandur. Hästi hea treeningabi vahend, et mõnedel on ka aitab võistustel kindlasti, et hoida tempot. Mina ise võistustel võimsusanduri näitu ei vaata, ma küll salvestan. Ütleme võistluste andmeid hiljem analüüsimiseks. Aga ütleme selle võimsandri järgi ma ei võistle. Et neid on vaja osata, tehnilise abivahendid on vaja osata kasutada. Samas see ei tohiks jääda nendest sõltuvaks. Eks siis näiteks juhtub olukord, kui sul on treener kirjutab kindlad vatid, mille järgi sa pead sõitma Ironmanis, sa istud vahet selles ratta selga ja sul äkki näiteks võimsandri tööta. Et ja siis võib juhtuda selline, et no mis ma nüüd, kuidas ma nüüd võistan. Et pead olema valmis ka nii-öelda sõitma oma enestunde järgi. Eks siis siin lähme tagasi jälle koormustestile üldjuhul. Sealt saad sellised basic zoonid teada, kus tuleb tööd teha. Ja plus siis kogemus. Eks siis treenidest saadud kogemused, pulsid, võimsus. See kõik tuleb kokku panna ja nii-öelda osata seda teadlikult kasutada. Või siis on treener, kes seda aitab analüüsida. Nii, aga vaatame siit edasi. Kuidas saada tugevamaks? Ratturiks. See on pole siis kõige, jõuame siis kõige huvitavam asjani. Selleks, et saada tugevamaks ratturiks, triatlonis tugevamaks ratturiks, tuleb ujuda ja joosta ka. Et kahjuks päris niimoodi see asi ei käi, et ma nüüd tahan saada tugevamaks ratturiks, triatlonist saada paremini sõita, et ma siis natukene ei viitsi nii palju ujuda ja joosta. Et ala ma teen lõigud ratas, baseenis käin ainult suplemas, et uju natuke jalgu ja selili, et ma käisin ujumas. Et päris nii see ei ole, eriti talvisel perioodil. Et näiteks basseinis tehtav intensiivsus on hästi, hästi arendav. Samas ta on basseinis tehtud intensiivsus, sa taastud kõige paremini, kõige kiiremini. Ta ei lõhu nii palju lihast. Aga ütleme, see töö, mis sa teed, vastus lõpuks võib panna seda kiiremini ratas sõitma. Sa jõuad paremini pingutada, sa taastud paremini ja sa oled üldiselt tugevam. Samas jooksus. Et ütleme nii, et jooks on jooksa ratas. Nad väga hästi ei käi kokku, need kaks spordi ala. Et on täiesti erinev. Jooksus on rohkem põrutust, rohkem lihas kahjustust. Aga ütleme, on triatloni kontekstis on jällegi hästi oluline. Ja kui sa oled tugev rattur, üldjuhul sa jooksed ka paremini. Ehk siis ratta lõpuks, kui sa oled tugev rattur, ütleme, sa jõuad värskema seisus jooksdistantsiks. Et triatlonis üldjuhul kiiresti ei joosta, nii et seal on hästi oluline, kuidas ennast nii-öelda ratta peal hoiad tagasi ja kui palju sa nagu energiat raiskad. Et ma ise ei ole ka põhimõtteliselt tugev jooksja, kui niimoodi võtta. Kui me võtame lühikest distantsi või puhast jooksu. Aga näiteks Ironmani kontekstis ma suudan joosta näiteks endiste itu triatleetidega suhteliselt lähedased aegu. Et kuigi jah, kui me läheks näiteks puhtalt 10 kilometrit jooksma, ma arvan, saaks seal 3-4 minutiga ilusti sisse.
Nii, järgmine punkt. Isegi kui ratas on lemmikala, ära jätta ujumiste jooksu kõrvale. No, see on põhimõtteliselt see, millest ma ennem rääkisin, et kui sul väga meeldib ratast sõita, see on väga hea, et sõida ratast, aga treenima kõike kolm ala. Ja noh, ütleme, kui ratasid on ka sinu tugevus, siis oma tugevusi ei tohi ka nii-öelda maha mängida. Ehk siis hoia seda, aga proovi ka nii-öelda teisi alasid ka selle kõrval arendada. Tegele hirmudega. Ehk siis, noh, Eestis me oleme õnnelikud, meil on tegelikult väga head ratasõidu tingimused. Et mõnes riigis või suur linnas inimesed, kes elavad, neil ei olegi võimalust õues treenida. Ehk siis hirm nii autoliikluse eest, et või linnast välja sõitmine võtab väga palju aega. Ehk siis arvas seda, et kui sul on näiteks hirm tõesti, et kuidas ma saan liiklus hakkama, et sellega tuleb tegeleda vaikselt, alguses alustada poolt tõesti hästi turvalistel teedel, kus on vähe liiklust, aga muidugi tuleb olla äärmiselt tähelepanelik, sest tihti peale kõik ei ole näinud sinust. Et ma olen ise olnud päris mitmes õnnetuses auto kokku põrgand, et hästi ebamugav, aga noh, need asja juhtub, aga tuleb kõik endast teha, kanda kiivrit, helkureid, tulukesi, ütleme, teha kõik endast olenev. Nii, siis edasi harjuta asendi sõitmist. Et see on selline hästi oluline teema, et see natuke triatloni omapära ka, et kuna ratta peal veetakse väga palju aega, et siis ja sa tahad sõita kiiresti, et just see, kuidas sõita aeroasendis võimalikult pikalt. Et kõige parem võimalus on see, et sa pead seda tegema treenis. Ehk siis, kui sa sõidad väljas või puki peal, proovis veeta võimalikult palju aega, sõites aeroasendis. Ehk siis samas asendis, kus sa hakkad siis nii-öelda võistlusel sõitma. Lõigud enamasti proovi teha aeroasendis, noh, kõik intensiivsused. Ja siis nii-öelda pikemad otsad ka. Kui tõesti on kuskilt natuke ebamugav või natuke muuta, aga arvas seda, et näiteks kui sa said uue ratta, sa istud sinna peale, sa lähed sinna aeroasendisse, sul on hirm, sest kuidas ma suudan siin sõita. Et tuleb anda kehale aega harjumiseks ka. Et näiteks kui ma käisin kunagi Arizonas ühes väga, väga tasemel bikefitis, siis mul öelda nii, et isegi väike muutus, näiteks ala lengsu sentimeetri võrra alla laskmine, keal võtab umbes 3, 4, 5 nädalat aega, et sellega harjuda. Ehk siis see on väike muutus, aga kui on suur muutus, siis sellega minna isegi veel rohkem aega. Nii et sõitka asendis, antka aega kehale harjuda selle asendiga, võib minna natuke rohkem aega, et hakkaks normaalselt jõudusele arendama võimsust. Nii et kõige olusem see, et ei sõidaks kogu aeg kuuskant taskus, et kui vähegi midagi ebamugav on, kohe kuuskandiga kallale, nii et jäätegi sõitma kuuskandiga. Et ma olen selle asja läbi käinud, et väga ei soovita. Nii, siis üks selline lihtne asi, aga tundub lihtne, aga võib olla ka päris keeruline. Õppi rattal sööma. Ehk siis tarvima kaloreid nii treenis kui ka võistlusajal. Et selle asja üks eeldus on see, et sul on kõik paigaldatud ratta peale paigutud nii, et sul oleks ka võimalikult kerge kätte saada. Näiteks mina tavaliselt olen enda jaoks välja töötanud süsteemi, kus on mul üks joogipudel on kätte vahel, üks joogipudel on sadula taga ja raami peal on aerapudel, kus on mul kõik eelid. Kui ma tahan tahkemat toitu batoonida midagi, siis tavaliselt on mul kaks batooni kuskil võistlus kombe taskutas. Ja proovige sõidul ka asendis olles, kas te saate kõik need pudelid kätte. Üks asja on kätte saada, teine asja ka tagasi panna.
et näiteks selleks, et juua, et ei pea igakord asendist välja tulema. See on hästi, tundub lihtne loogiline, aga näiteks kui sõidate, teil on tugev külje tuul ja siis võib asja natuke keeruliseks minna. Et hea, kui te selle asja treenis läbi proovite, et siis võistlustel ei tuleks üllatusi, ei peaks seisma jääma selleks igakord, et pudelist paar lonksu võtta. Nii, ja viimase asjana siis, mida olen ka viimasele proovinud võimalikult palju kasutada, on siis lisada ratasõit igapäeva ellu. Eriti kui need ilmad on ilusamad, et näiteks kui mul on treening, kus ma tean, mul on näiteks lihtsam jõusaal või on mingisugune selline lihtsam tegevus ja lihtsam päev, siis ma pigem lähen auto või ühistranspordi asemel, ma lähen treeni rattaga. Et näiteks lähen poodi, toidupoodi lähen rattaga. Et üks hea näide näiteks sellest, et kui ma üks lemmik treeningpaik on New Mexicos Los Alamos, et ma sealt tulles alati olen väga ajas vormis ja ma hakkasin mõtlema, et mis on see põhjus, miks see nii on. Et muidugi üks asja on see, et on kõrgmäestik seal 2200-2300 meetrit, aga teine asja on see, et ma ei ole seal autot ja ma käin põhjus seal ujulas, poes, juusaalis käin rattaga ja elan seal tavaliselt näe otsas, siis mul iga koju tagasi tulek lõpeb kilomeetrise tõusuga keskuse nurga kuskil 8-9%. Ehk siis selline väike lisa liikumine iga päev kindlasti teeb enesunda paremaks, aitab taastumisele kaasa ja teeb füüsiliselt tugevaks, tugevamaks. Et, ja lõpuks see siis peaks ka aitama teil triatlonis ka kiiremini rattega sõita. Nii, aga sellega kõik, aitäh kuulamast. Ma nüüd võtan mõned küsimused, mis on tulnud ja proovin siis vastata. Kas soovite toidulisandit tarbida? Toidulisanditega on selline asja, et neid tuleb tarbida, tuleks tarbida juhul, kui kehas on midagi puudu. Et kõige lihtsam on see, et kas on mingi sünlaabi, ehk sportlase pakett näiteks ära. Saate enam ülevaate, mis on teie vereseis, mis on teie vitamiinide, mineraalide seis veres ja selle põhjal otsustage. Et mina isiklikult sisuliselt ei tarbi toidulisandeid. No, hea näide sellest näiteks kunagi, kui paar aastat pole aktiivselt laagrites käinud, aga näiteks käisime Hispaanias, andsime venne laagrisse minekut vereanalüüsi. Et seal on sellised koormused, seal 30+ tundi. Toidulisandeid sisulist ei võtnud midagi, mõned valgu joogid. Toitsime korralikult, tulime laagrisse tagasi, uus vereanalüüs ja näitajad olid väga head, et ei olnud tekinud defitsiiti. Nii et mina soovitan tarbida toidulisandeid ainult siis, kui on vajadus. Muidu proovige saada kõik vajalikud ained tavatoiduga. Nii, jõuharjutuste koha pealt sooviks teada, et kas teha pigem pikemad seeriaid madalamate koormustega või teha suurema raskusega lühemad seeriad, see tähendab plahvatuslikku jõudu pigem või talveperioodil pigem pikemad ja suvel lähemale tõsta koormust. Okei, okay. No koordust arv, et jällegi tuleme tagasi füsioterapeuti juurde. Ehk siis tasuks konsulteerida füsioterapeutiga, sest igal harjutus on oma eesmärk, et oleneb, mis on see eesmärk. On kindlasti need nii-öelda kompleksid, kus ta alustate nii-öelda sisse juhatavad, see on nagu kordused, siis on maksijuud, noh, see on tüüpi tabel, mis ta nii-öelda jõu arendamise tabel, aga mina pigem pooldan ja minu jaoks on paremini töötanud suurte korduste arvude peale harjutused. Et ma olen maksijuud väikseid korduste arvu, ma olen teinud, aga minu puhul see ei väga hästi tööta. Teine asja on see, et,
et nad peavad olema tehniliselt hästi korrektselt tehtud. Kui te lähete suure raskuse peale, peate olema kindlad, et te teete seda tehniliselt ideaalselt. Muidu on see vigastusoht on palju suurem. Seega mina pigem pooldan oma keha raskusega või väikeste lisaraskustega tegemist. Ja pigem siis korduste arvudele. Rohkem nii-öelda ringtreeningu tüüpi heat tüüpi treeningud. Ja muidugi ka erinevad plangud, et super head asjad, nad süvalihaste treenimiseks, et ja jooga, hea power jooga ei ole üldse kerge asi, et peale head pooleteist tunnist power joogat võib nädal aega väga valuste lihastega käia. Nii, järgmine küsimus. Isiklikult lähtun kuulama keha. Mis oleks üks motivaatoritest, mis aitaks piire ületada? Kas seda üldse on vaja, seda piire kombata või ületada? No siin on filosoofiline küsimus, et eks ole, mis teil on, kas teil on sisemine või välimine motivaator, et kellel mis nii-öelda tugevam on. Et ma ise arvan, et mul on nagu aja jooksul muutunud, mis on mind motiveerinud. Et mingi hetk on see rohkem sisemine motivaator, eks ma tahan tõestada endale, mingi hetk on see väline motivaator, eks ma tahan kellegi teise midagi tõestada. Aga ütleme jah, ma ei hakkas soovitama, ma arvan, et igaüks peab enda jaoks ise leidma selle mille poole ta pöördub, püüdleb. Et minu jaoks on alati väljakutse see, et ma tahan vaata, et kas ma suudan minna paremaks. Et ma muidugi ma tahan nagu võita võistlusi ja paranda isiklikke rekordeid, aga samas noh, ütleme, ma ei saa mõjutada, kuidas teised on. Teised võivad tugevamad olla. Aga ma alati olen hästi, hästi motiveeritud näiteks tegema enda isikliku rekord. Ehk siis mul on huvitav, kaugel ma suudan oma nii-öelda piirid nihutada. Nii, kui vara soovitad hakata kevadel sõitma asendis? Jällegi oleneb sellest, et näiteks kui te saite talvel uue ratta, uue triatloni ratta, te ei ole sellega varem sõitnud, siis põhimõtteliselt võite selle puki peale panna ja hakata kohe esimest päevast asendis sõitma. Kui näiteks teil on üks sama asend juba aastaid, siis miks mitte ka kasutada teisi liikumisviise, sest te olete juba harjunud selle rattaga nii-öelda sõitma. Eks siis, kui teil on asend juba selge, asend juba sees, suuri muutusel olnud, võite ka hiljem hakata asendis sõitma. Kui on uus ratas või on uus asend, siis hakka võimalikult vara sellega sõitma. Et näiteks kerged sõidud võite teha ka täiesti maantekaga või siis mägirattaga, aga näiteks kui on tähtsamad sõidud, näiteks lõigud, siis pigem tehke see oma võistlusrattaga asendis. Nii, järgmine küsimus. Kuidas saada üle sogases avavees ujumise hirmudest? Ja see, kui ei näe põhja, see võib olla päris hirmutav. Et siin ma arvan, et mis oleks hea vent on, eks vaikselt tuleb ennast harjutada tõenäoliselt sellega alguses, et näiteks ujuda, proovida ujuda näiteks mitte kaugele rannikust. Eks siis alguses proovida ujuda hästi lähele rannikust, kus te saaksite näiteks ka jalad vajaduse maha panna. Et paljudel on abiks olnud ka viimasel ajal ujumispoid, mis te kinnitate ümber enda, siis teil on tagase suur selline nähtav poi, et kui näiteks tekib hirm, et te saate alati sellest kinni võtta ja puhata. Ehk siis tehke see esialgu enda jaoks võimalikult mugavaks, ehk siis ja turvaliseks see sogases nii-öelda vees ujumine. Ja kui te hakkate sellest vaikselt hirmust üle saama, proovige nii-öelda natukene
piiri nihutada. Eks nad näiteks ujuta natukene kaugemale rannast. Ja niimoodi siis vaikselt. Hea, kui on keegi kõrval näiteks kaaslane, kes ujub, et ei lähe näiteks üksinda ujuma. Et see on jah, see on näiteks Harkujärves ujumine on jah, vesi on, ei ole see kõige läbi paistvam. Et seal võib see ebameeldiv hetk olla. Aga samas teadki, et on turvaline, et võist on turvaline, on alati keegi kõrval on päästja, kui midagi juhtub käsi üles, et ei tõmmatakse veest välja. Treenis hea, kui on olemas näiteks poi, millest võite alati kinni võtta ja tunda ennast turvaliselt. Nii, kuues küsimus. Seoses piirangutega olen pigem välja sõitnud. Kui oluline nüüd märts ja aprillil veel pukki sõita? Ma arvan, et kui on soov teha näiteks kvaliteetset intensiivsust, intensiivsem trenni, siis ma soovitaks teha seda puki peal. Sest üks asja on see, et ilmad on võivad külmad olla. Näiteks kui lähete sõitma lõiku temperatuur seal nulli ümber ja ahmite näiteks seda külma õhke hästi palju sisse, pluss on veel tuul, siis on suhteliselt kõrge tõenäosus külmetada. Et pigem intensiivne asi sees ja rahulik pikk väljas. Eks siis ei tasu ala hinnata seda väljas värskes õhus tegemist, kuna meil on hetkel, kui te teete sees, hetkel ei saa, aga ütleme, talvel ujute sees, töötate ka kontoris, käite jõusaalis, siis värskes õhus viibimine jääb niigi lühikseks. Nii et kui vähegi on, liikuge värskes õhku, see on väga kasulik. Nii, aga vist oligi viimane küsimus, et veel kord aitäh kuulamast, loodetavasti saite natuke targemaks ja loodetavasti kohtume suvel võistlusrajal. Aitäh! Tervist! Suur tänu! Grill väga haarava mõnusa ettekande eest ja minul on hea meel teile rääkida mõnest erinevusest ja ratta, mis maanteratta ja siis triatlonrattade eripäradest, kuidas neid valida ja mis tuleks tähele panna, kui uut varustust soetama hakatakse. Me kõigepealt siis triatloni rattavarustuse ja maanteratta eripära ja seda näeme siis juures olevalt pildid, kus on tegelikult niimoodi taustale pandud kaks ratast. Üks on triatlon ratas ja tema peal on siis maanteratas. See näitab tegelikult selle eripära ära. Kui nad ükshaaval vaadata, siis põhimõtteliselt nagu väga nagu aru ei saagi. Välja arvatud see, et triatlon ratal on siis teissugune leistang. On nii-öelda siis aerolengs ja siis piduritega lengs ja käiguvahetus on siis selle aerolengs otsas, pidurid on siis pidurilengs otsas ja võibolla ta on natuke agressiivsem ja madala meest. Aga tegelikkuses, mis hästi olulist rolli mängib, mille juurde kui pärast tuleme, on tegelikult sadula toru siis nurk. Ehk et maanterattal, kus sõitmine on natukene mugavamas soonis, seal istutakse hästi pikalt, tehakse pikki sõite ja aerodünaamika grupis sõites nii oluline ei ole, siis on ka see asend pisut püstisem, mis puudutab nüüd triatloni ja eraldstardi ratted, siis seal on sadula nurk pisut rohkem püsti, mis annab võimaluse siis puusa nurgal ja siis nii-öelda seda esimest otsa pisut madalamaks saada ja aerodinaamilisemaks saada ja samal ajal ikkagi anda võimalus siis sportlasel vastavalt võimsust ikkagi pedaalidel rakendada tänu sellele, et puusa nurk on ikkagi avatud ja sadula toru on siis püstisem. Nüüd järgmises slaidil näete ilusti kahte sportlast. Siis üks on siis maanterattale peale pandud triatloni asend ja teine on siis Sebastian Kiindi, kes ka Tallinnas siin võistlemas, kes eelmine aasta on siuke hea näide siis triatloni asendist. See on hea pilt selleks visualiseerimaks, et tegelikkuses selleks, et triatlonist osavõtta ei pea kohe olema super, hüper
mitme tuhande eurone ratas, vaid võib-olla täiesti tavaline maanteeratas. Ma arvan, et need rattad algavad selle alla 1000 euro, kasutatud peast veel 500 euroga. Ja panna lihtsalt sinna peale mõned niisugused nii-öelda aerodünaamikat soodustavad vidinad, nagu siis klippone aerobaarid, võib-olla sadulatoru ja see asend kindlasti üle vaadata ja maksimaliseerida siis olemasolevat võimalust. Ja uskuge mind, see tulemus kohe läheb ka paremaks. Nüüd võib-olla natukene spetsiifilisemalt rääkida siis maanteeratta ja triatloni ja eraldistardi ratta eripäradest. Siis numbrite keeles, kõigepealt siis hakkab pihta siis rattakeomeetriast ja rattakeomeetria on siis selline nii-öelda mõõde või viis, kuidas siis hinnatakse selle ratta asendit või kuidas ta töötab või kuidas ta sobib siis sportlase jaoks. Ja nagu siin üleval pildil näha, aga siis on kõrvuti pandud siis maanteeratturi asend seonduvalt siis selle maanteeratta geomeetriast ja kõrval siis ka TT, siis time trial või siis eraldistardi ratta asend. Ma kohe ette ütlen ära, et kuna siin on terminid, mis on paljuski ingliskeelsed, siis mitte, et ma nüüd ei tahaks need eesti keelde panna, vaid et eesti keeles pole head vastet ja kui te lähete ükskõik millisesse ratta nii-öelda tootja siis geomeetri lehele, siis seal räägitakse ikkagi ingliskeelsest vastas ja teil võib-olla ei pruugi päris see asi samaselt välja tulla või nähtuda. Kõige olulisem asi siis seat tube angle, mis on siis nii-öelda tagaratta juures nurk ja see näitab siis ära, mis nurgal see sadul nii-öelda siis on ja kui nii-öelda sellest lähtuvalt siis mida suurem see nurk on, seda agressiivsema asendi ees lengsu juures saab olla ja see kõik on seotud siis sellest sadulasendist. Ja sadulasend omakorda termi paneb siis paika selle, milline on siis puusanurk. Et kui puusanurk on piisavalt nii-öelda siis suletud, siis sportlasel ei ole võimalik nii-öelda lihast rakendada ja see läbi tekib nagu pedaalimises nagu tühi koht. Ja samuti kaob ka võimsus olulisel määral, kui see nurk on liiga suletud. Ja seepärast siis selleks, et see puusa nurk, mis on siis reie ja siis selja vahel, et see oleks piisavalt avatud, siis nii-öelda liigutaksegi sadulaga pisut ette poole, ehk et ollakse rohkem nii-öelda pedaalide peal triatloni ratta triatloni asendil. Ja sellest lähtuvalt siis on nii-öelda võimalik samamoodi sarnast võimsust rakendada nagu maanteerattal ja teiselt poolt siis on võimalik ka aerodünaamiliselt asendit saada. Nüüd juhtraud, ehk siis lengstang, nii-öelda siis rahvakeeli. Maanteerattal on siis tavaliselt sarvikud on ja seal on siis pidurilingid, millega küljes on siis ka omakorda käiguvahetussüsteem. On nad siis elektroonilised või on mehaanilised, seal vahet ei ole, see nii-öelda asukoht on ikka sama ja see on siis selleks tehtud, et maanteerattur tõenäoliselt ta sõidab ikkagi, ta mõeldud ikkagi grupis sõitmiseks või siis nii-öelda seltskonnas sõitmiseks ja et käiguvahetus, pidurdamine kõik oleks ühes kohas ja oleks võimalikult kiire võimalik siis selle rakendada. Ja seal on põhiliselt kolm üks tasendi kohta on siis piduri eeblite peal hoidmine või siis nii-öelda alt kinni võtmine ja kolmas siis on nii-öelda mäkke sõitmiseks võetakse siis lengsu pealt kinni. Nüüd, mis veel oluline erinevus triatloni ratta ja maanteeratta puhul on siis nii öeldud head tube, mis on siis see nii-öelda kahvli siis, või siis esihargi peal olev toru jupikene, mis annab siis, fikseerib selle ära, kui madala või kui kõrge asendi on võimalik selle ratta peal isenest võtta. Loomulikult kõikide ratastel lisaks raamile on veel nii-öelda lengsu pikendus ja lengstang ise, mis nagu on ka nii-öelda eri mõõdus, aga raami ennast vaadates siis head tube on üks oluline osa, mis maanteerattal on selgelt kõrgem, ehk siis rohkem nii-öelda avatud ja mugavam asend ja võib-olla mitte nii aerodünaamiline, aga triatlonirattal siis pigem just allapoole, et on võimalik siis võimalikult aerodünaamilist asendit eespoolt võtta.
Ja kolmas hästi oluline vahe siis maanteeratta triatloniratta vahel on siis see top tube ehk et see on siis sadulatorust kuni siis selle head tube ehk siis hengstangini, kui pikk see on. Ehk et see määrab ära siis kui kaugele või kui välja, nii-öelda välja ulatuvalt siis käed lähevad. Et triatlonirattal ja eraldistrattal on ta üldjuhul lühem. Kui siis maanteerattal seda just selle pärast, et eraldistardi lenk siis enesest on suhteliselt välja sirutatud või pikk. Et ja see, sealt tuleb ka nüüd see järgmine mure, et kui me ehitame maanteeratta peale nii-öelda triatloni asendit, siis üldjuhul peab kasutama natuke lühemat lenksu pikendust, mis toob selle vahe nagu lühemaks, et kompenseerib seda raamist tulenevalt pikka top tube'i ja teiselt poolt siis peame kasutama tõenäoliselt natuke lühemad siis nii-öelda klip on või siis noh, nii-öelda peale pandavad siis triatloni lenksu. Et seda just selle pärast, et kui me liiga pika selle paneme, siis me oleme liiga välja sirutatud ja kaob siuke jõuõlg ja efektiivne rattasõidu asend ära. Nüüd järgmiselt, kuidas, kui me oleme nagu aru saanud, kuidas ratta nii-öelda siis kui meetri töötab, ja mis on need eripärad nii maanteerattal kui ka siis triatlonirattal, siis peaks vaatlema ratta suurust. Ratta suuruse nii-öelda paikapanek on, noh, seal on erinevad tabelid ja erinevad mõõdikud ja noh, üldjuhul nad ka suures plaanis töötavad. Küll aga mida spetsiifilisem ratta ostmine on või vajadus ja kui te ise tunnete, et võib-olla te ei ole niisugune oma morfoloogiliste eripäraduste poolest niisugune tava mõõdus oma pikkuse kohta, siis tõenäoliselt võib olla ka teile mingi erisus selle tabelitest lähtuvalt. Aga üldjuhul raami kõrgus siis mõõdetakse sadulatorust ja üldjuhul on maanteerattal on nad siis sentimeetritest, algavad seal 43 sentimeetrist ja lõpevad seal 61, mõnel juhul ka 63 ja 64 sentimeetriga. Eraldistardi rattad ja triatloni rattad paha tihti kasutavad niisugust SM, L ja võib-olla XL raam. Et seal see on natukene spetsiifilisem ja pisut kirjum. Küll aga jah, maanteeratta puhul on see suhteliselt niisugune standard või siis üle brändide niisugune samasugune vaade. Aga ennem kui ratta valik juurde minna, siis nii nagu kui grill märkis, siis tegelikult oleks mõistlik käia ja teha ära nii-öelda asenditest, vaadata, mis suurus ratast teile sobida võiks. Neid asenditegijaid on Eestis väga kvaliteetsed ja väga palju. Kindlasti üks tuntumaid on meil Tallinna Ülikoolis Indrek Rannamäe, kes on siis enamus meie tippratturid ja triatleete paika pannud. Selleks võib teha ka märksa lihtsamalt viisilt, mida on siis Hawaii Expressi poes või siis Specialized VO2 poes on olemas ka eraldi stuudio velodünaamiks, et neid kohti on palju, et tasub otsida ja see on niisugune hea investeering, et ennem kui päris spetsiifiliselt oma ratta ostuks või siis ka kui juba ratas olemas on, siis selle asendi paika panemine võiks ikkagi selle nii-öelda spetsialisti juures läbi käiduna olla. Nüüd üks oluline küsimus, mida on paljud küsinud, et kas osta kasutatud või siis uus ratas. Et mõlemal on omad niisugused eelised ja omad niisugused vead, et uue ratta puhul nagu ikka, et nagu uue auto puhul sa ostad auto ikkagi koos garantiiga ja sul ei ole kulumisi jälgi pole varjatud puudusi ja loomulikult hind on ka oluliselt kallim. Isegi siis, kui suudate mingisuguse allahindluse välja kaubelda. Mina isiklikult soovitaks nii-öelda alustajale või harrastajale, kes alles algab ja tähendab tutvust triatloniga, otsida endale võib-olla kasutatud ratas, et mida siin erinevates foorumites või siis ka portaalides müüa on ja need hakkavad seal tõesti 500 eurost pihta, et maanteeratas oluline, et oleks õige mõõd teie jaoks, et tal oleks käigud ja asjad kõik töötaksid ja muus osas ma ei näe nagu vahet, et kas karbon või see alumiinium raam, meil Eestis nii suuri mäges ei ole, kus ratta kaal nii olulist rolli mängiks, et sellest need muret peaks tekima. Ja ma usun, et oma esimesed reaatim saate kindlasti ära tehtud. Aga ennem kui kasutatud ratast ostma hakkate, siis tasub kindlasti võtta kaasa spetsialist, kes mõni tuttav teist või siis minna lihtsalt koos müüjaga rattapoodi, kus siis rattapood annaks teile nii-öelda ülevaatuse ja kontrolliks üle kõik kuluv materjali, milleks võivad olla siis ketid, kassetid, hammasrattad, et raam ei oleks kuskilt vigane ja teil oleks lihtsalt kindlam tunne seda ratast osta. Et selliselt
kindlasti noh, nii-öelda alguseks sobib see väga hästi. Muidugi on olemas ka, ütleme, nii-öelda siis uusi ratteid, mis on sellised alla 1000 eurosed, ma arvan, et kõikidel rattetootjatel on need olemas ja ka need on kindlasti head valikud, sest noh, tõenäoliselt sa saad siis nii-öelda tänapäevasema mudeli, kus on rohkem käike on ju, ja ilmselt ka parem ja kvaliteetsem ratas. Aga noh, veel kord, et selle kohta on hea vanasõna, kus siis triatlonid on öelnud, et noh, ratas võib olla kõik milline, aga edasi peab ikkagi väntama mees seal peal või naine seal peal. Et selles mõttes eriti siin Eestis, kus tingimus on suhteliselt siledat ja väga siukest mägist ala ei ole, kus siis ratta kaal olulist rolli ei mängi, siis jah, tõepoolest on võimalik suhteliselt niisuguse lihtsa rattaga ka päris okei kiirust arendada ja sõita head tulemusi. Üks asi veel, mis võib-olla tänapäeval rataste juurde on tulemas, on ketaspidurid, mida siin küll pildi peal näha ei ole, aga millest ma mõtlesin, ma põgusalt räägin. Siis ketaspidurid on nüüd viimast 2 aastat leinud tee maanteeratastele, tulevad nüüd siis maastikurataste pealt ja nende eelis loomulikult on see, et nad on palju nii-öelda parema töövõimega või siis töötavad märksa efektiivsemalt just pidurdamise osas ja noh, mis siin salata, nad töötavad paremini ka võib-olla vihmas, et kus võib-olla traditsioonilised pidurid võib-olla nii hästi ei tööta, eriti kui on karbonjooksud. Küll aga noh, ka profiratturite seas on täna neid, kes veel lõpuni veendunud ei ole, et ketaspidurid ideaalselt töötavad ja ketaspidurid on omakorda pisut kapriisimad, ehk et nende reguleerimine selliselt, et nad mitte kunagi kuskil vastu ei käi, noh, vajab natukene teadmisi ja võib-olla oskusi, eri oskusi, aga mis ei ole ka muidugi kontimurdav, et seda kindlasti on võimalik teha, nii et kes endale päris uut ratast ostma hakkab, siis ei maksa kindlasti peljata ketaspidurit, aga peab siis arvestama, et noh, tõenäoliselt need lisavarustus võib-olla võistusjooksud, mis sul ennem on olnud, ei sobi sinna alla, sa pead siis nii-öelda minema ka uue nii-öelda ketaspidurid ja jooksude peale ja noh, seoses ketaspiduriga tulevad ka siis uued nii-öelda eksentrikud või siis rattakinnitusmehanismid, mis muudavad selle ratta alla panemise ja ratta alla olemise pisut jäigemaks ja selle viisega ettaspidur töötub kui paremini. Ehk et kokkuvõttes siis soovitaks kasutatud ratast ja kasutatud ratas kui esimest ratast osta, et siis ei ole ka, seal on ka see eelis, et selle kasutatud ratta tõenäoliselt, kui te aasta 2 sõidate, müütate suhteliselt sarnase hinnaga maha ja teil nii-öelda rahaliselt kulu väga suurt ei ole. Loomulikult uue ratta puhul võib tekida see, et kui te ostate uue ratta poest, isegi kui väikse allahindluse saate, siis mõne aasta pärast, kui tahate ratast vahetama hakata, siis tõenäoliselt see vahe on pisut suurem kui kasutatud ratta puhul. Nüüd lisavarustus või ratta lisavarustus. Ma tegin selle nagu kahes võtmes. Üks on siis elementaarne lisavarustus, mis kindlasti olema peab selleks, et rattaga sõitma minna. Esimene asi loomulikult kiiver. Ilma kiivrit rattaga ei ole mõistlik liikluses sõitma minna. See on meie enda nii-öelda huvides ja loomulikult eeskujuks ka meie väiksematele põngerjatele, kes meid ju vaatavad ja meie järgi samamoodi teha tahavad. Nüüd triatloni treeningute puhul rattal kindlasti võiks olla peal 2 pudelikorvi. Siin pilli peal on nüüd siis triatloni versioon, mis on sadule taha kinnitatud. Küll aga üldjuhul maanteeratastel või triatlonratastel on ka nii-öelda raami peal 2 pudelikorvi kohta ja need võiks olla kindlasti korvid võiks peal olla ja et saaks 2 pudelit kaasa võtta, sest noh, ütleme nii, et ühte pudelisse mahub seal noh, 500 milliliitrit kuni noh, maksimumi puhul ka liiter ja kui me räägime siin ikkagi pikast distantsist või 70,3 distantsist, mis Ironman 7,3 Tallinnul teha vaja oleks, siis seal kindlasti 2 pudelit võiks kaasas olla. Vähemalt mõnel juhul oleneb siis inimesest ja ilmast võiks olla ka 3. pudel, ehk et kolmandasse saab panna siis võib-olla mingi spetsiaalse joogi, mida siis stressi peal tarbida. Nüüd edasi, mis kindlasti kaasas peaks olema niisuguse elementaarse vahendina on siis tagavara ref, pump ja refi eeblit. See on siis niisugune komplekt, millega see tee peal äta ei tohiks jääda, kui ref katki läheb. Ja see on nüüd tegelikult üks oluline asja, mida tegelikult praktiseerida ja harjutada ka naisterahvaste puhul. See pärast, et triatlonis on niisugune reegel, et iga inimene peab ise oma nii-öelda tehnilistem probleemidega hakkama saama ja noh, meil on küll üldjuhul suurematel võistlustel siis ka tehniline või neutraalne tehniline abi,
aga see sõidab, need on üks või kaks ja sõidavad siis trassi peal ringi ja võib juhtuda, et ta ei ole parasjagu seal, kus teil seda abi vaja on. Ja üldjuhul ka profid kannavad kaasas oma spetsiifilist siis nii-öelda tagavaravarustust rehvi, kas siis pumpa või siis CO2 kanistid, mis on niisugune kiirem viis pumpamiseks ja tänapäeval isegi on olemas niisugused väiksed elektroonilised pumbad, mis ka väga efektiivselt töötavad. Et asja nagu sõnum on see, et te lähed trenni või sporti tegema ja teil olete nagu iseseisvad ja ei jää tee peal ätta. Et see rehvi vahetust võib kodus harjutada ja selle saab üldse päris ruttu selgeks, et põhimõtted korra läbi käia. Selle kohta on informatsiooni veeviavarustes ka päris palju. Nüüd, mis veel triatloni spetsiifilist lisavarustust võiks juurde olla, siis siin pildi peal on näha ka, siuke klip on nii-öelda triatlon paar, mida on lihtne siis panna nii-öelda olemasoleva maanteeratta peale ja noh, need hakkavad ka seal võib-olla 5-60 eurost. Ja lihtsalt tulebki vaadata selline, mis oma kujult ja olemuselt teie ratta peale sobib ja teie asendiga võiks sobida, sest nagu siin pildi peal näha ka, siis sisuliselt, kui see pannakse tavalise maanteeratta lengsu peale, siis siin on ka näha, et siis see tegelikult triatloni asend tõstab selle asendi kõrgeks. Ja noh, kõik need nüansid tulevad nagu mängu siis ja sellega tuleb nagu arvestada ja see on ka see põhjus, miks võiks ennem ikkagi mingi elementaarse üks rattaasendi testi ära teha. Ja siis, mis veel oluline on, on rattakingad, mis annavad siis sellele efektiivsusele oluliselt juurde. Loomulikult saab sõita ilma kingata, kui on tavaline pedaal minna ja tossuga või on siis nagu nii-öelda vana kooli moodselt on sellised rattakorvid või pedaalikorvid. Aga neid üldjuhul väga palju enam ei ole, et aga asja nagu nii-öelda tuum on selles, et kõige efektiivsem pedaalimise viis on selline, kui jalg on nii-öelda siis pedaali peal õiges asendis ja see õige asend ongi, et see nii-öelda siis selle rattakinga ja pedaaliga, kus on siis klipu on pedaal ilusti ära fikseeritud, et sa ei saagi eksida sellega ja teispidi, kuna jalg on seal kinni, siis sa suudad nagu terve selle pedaali ringi, kus pedaal ringi käib, palju efektiivsemalt oma jõudu rakendada ja see läbi efektiivsemalt ka edasi liikuda. Ja lisaks rattaking on jäiga tallaga, mis tähendab seda, et kogu jõud, mis sinna peale surud või siis rakendad, see läheb nagu siis ikkagi edasi liikumisse, mitte ei vaju siis läbi selle tossu või selle pehme jalanõu kuhugil ära. Et meil on nagu siit olulised nüansid, mis selle juures on. Sõidu asendist veel nii palju ma tõin siia ühe näitliku pildi, et natukene põgusalt läbi rääkida selle sõidu asendi osal ja nagu näha siis maanteeratta puhul, kui me muidu linnarattaga sõidame, siis me on suhteliselt püstises asendis, see on suhteliselt mugav ja see on siis all paremal nurgas pilt sellest. Ja kui me räägime nüüd maanteeratta asendist, siis neil on ka erinevaid, et üldjuhul öeldakse, et maanteeratta asendil on kolm niisugust raskuspunkti, on käed, eks need, mis lengstangi peal hoiavad, siis on sadul, kus istutakse ja siis on pedaalid. Et kui see raskus on selle kolme punkti vahel ära jagatud, siis me oleme võimelised suhteliselt, enam-vähem võrdselt ära jagatud, siis me oleme võimelised seda asendit väga-väga pika perioodi hoidma, sest raskus on õieti ära jagatud, ükski osa ei saa üle koormust ja sellepi ei teki ka nii-öelda ebamugavast tunnet. Küll jah, kui me lähme nüüd pisut sportlikumas asendisse, kus siis juba aerodünaamika ka mängu loob, sest ka maanteeratta puhul me ei saa sealt üle ka ümber, sest aerodünaamika on oluline osa, kus siis millega tuleb nagu arvestada, kui kiirused lähevad juba seal 25-30 km või sealt edasi kõrgemaks, seda rohkem hakkab see aerodünaamikas siis nii-öelda märku andma. Kui me räägime siin 35-40 km tunnikiirusega liikumises, siis 80% energiast läheb selle tuuletakistuse ületamiseks, mis on väga suur osa ja seepärast ka see aerodünaamika on seal mängib ka nii suurt rolli ja mille pärast siis sellega nii oluliselt ka tegeletakse. Ja lõpuks siis nii-öelda triatloni või siis eraldistadi asend, mis võib-olla ei ole kõige ilusam pilt siin all vasakul nurgas, aga sellegi poolest nii-öelda annab selle võrdluse kogu selle ringi juures ära, et kui panna triatloni asend ja siis linnarat asend siis ja kujutleda nüüd, et sa pead nagu sellest õhuvoost või sellest tuulest läbi minema, siis on aru saadav, et mis asendis nii-öelda efektiivsem ja kiirem oled, et selles mõttes on nagu päris oluline. Et need on siis nüüd nagu suures plaanis kokkuvõtvad asjad,
millest rääkida ja nagu kokkuvõtvalt siis veel öelda, siis tõepoolest soovitus on selgeks teha nii-öelda, mis suurus ratast soetada vaja on, kas siis triatloni maanteeratast käia teha ära siis erinevad testid, mõned neist on lausa tasuta, no mõned rattapoe juures ja saate nii-öelda enam vähem pildi ette, mis suurusega raam või mis asendis teil kõige mõnusam seal liikud on ja siis juba oskate nagu otsida, et kas siis uut ratast või kasutatud ratast ja soovitaks ikkagi no, nii-öelda selle lihtsama versiooniga pihta alustada, kui olete nii-öelda täisalgaja. Kui olete juba natuke edasi jõudnud, siis tõepoolest üksed triatloni rattad algavad ka seal võibolla 1500-1900 eurose nii-öelda summa pealt ja on tegelikult ka väga kättesaadavad. Ja sealt edasi saab siis juba noh, nii-öelda selle juba olemasoleva triatloni ratast ka upgrade või noh, nii-öelda paremaks teha, kas siis noh, mõne aasta pärast paremat jooksud osta või siis või mingil muul moel seda ratast nii-öelda paremaks teha. Et see on siis minu poolt ratta poolt kõik. Lisaks veel vabandust ratta puhul on oluline ka riietus, mida ma siin nüüd küll otseselt välja toon, sest see oleks tundnud võibolla liiga pikaks, aga rattadistantsil või ratast käiakse sõitmas siis spetsiaalsete pükstega enne kõike, mis omavad üks spetsiaalselt nagu patja või pehmendust, mis jääb siis ratta sadule ja siis teie keha vahele. Ja see läbi on siis palju mugavam ja mõnusam seda nii-öelda distantsi või siis seda rattasõitu nautida. Ja noh, neid pükse siis täpselt samamoodi on meestele ja naistele erinevad ja noh, särgid samamoodi sinna peale siis, et küll triatlonis endal võistlusajal kasutatakse võibolla väga õhemat padjaga niisugust kostüümi, mis siis, millega on väga lihtne ka joosta ja mis siis ega jooksmisel ja see läbi siis on võibolla niisugune on ära antud seda mugavust võib rattasõidus, aga ta on nagu asi, mis soovib siis kõige jaoks ja on niisugune universaalne viis. Et nii palju siis ratta tehnilisest poolest, varustusest ja lõpetuseks on mulle sõnum ka siis meie vabatahtliku juhilt Annalt, ehk et meil on suvel tulemas suured sündmused, kõigepealt siis väikesündmused Eesti karikaetapid ja lisaks loomulikult see Ironman Tallinn, Ironman 7,3 Tallinn ja loomulikult kutsume teid või siis teie kaasasi lähedasi vabatahtlikune kaasa aitama, ühte suur sündmust Eestis korraldama ja sellega siis saab registreerida vabatahtlikuks siis triismel.ee lehel, kus on vabatahtlike registreerimise ankeet ilusti olemas ja kui täidate ankeedi ära, siis olete meil andmebaasis ja vabatahtlike koordinaator võtab teiega ühendust ja teil on võimalus siis nii-öelda saada osa suurvõistlusest, võibolla näha ka oma osalejaid või kaasasi palju lähemalt, kui te muidu seda saaksite teha ja olla nagu siis ühe suure tiimi osa ja näha, kuidas see protsess ka seespoolt käib. Lisainfot saab siis vabatahtlik@triismel.ee lehelt või meili pealt ja julgelt küsida ja peale hakkamist. Ja loomulikult kutsume üles ka erinevaid siis seltskondasi, peresi, tutvuskondasi või siis ka ettevõtte kollektiive, kes tahavad ja tahavad, saavad sellest osa saada. Et nii palju siis sellest presentatsioonist ja ettekandest. Ma vaatan nüüd need küsimused üle korra, mis meil siin vahepeal laekund on. Nii. Küsimusi praegalt ei olegi. Tundub, et oli kõik siis selge ja arusaadav, et selles mõttes, kui küsimusi rohkem ei ole, siis mina omalt poolt tänan. Kõigepealt suur tänu ka siis Kirillile hea etteaste eest ja loodame teda näha ka siis triatloni radadel ka õige pea. Et kujutan ette, et Eesti triatloni kommuun ikka hoiab tõsiselt põhjalt. Soovitame ka kõigil külastada Triatloni Akadeemia kodulehte, kus on palju toetavat informatsiooni kõigile triatloni sõpradele. Samuti on võimalik ennast kirja panna paljudele saabuvatele võistlustele ja saada siis infot nii treeningute kui ka siis muu osas. Kohtume juba järgmisel seminaril 14. aprillil, kus räägime täpsemalt triatloni viimasest alast, jooksmisest ja mina omalt poolt soovin teile ilusat õhtu jätku ja head treenimist. Mida on vaja, et saada võitjaks? Kujutle seda väge. Omada meeskonda kõigi teadmiste ja kogemustega. Võitmine on meeskonna sport. Leia oma meeskond.